Vesilke, kaži kako da se rodi prosta i stroga makedonska pesna od ova srce što so sebe vodi razgovor nokem vo trevoga besna. Dva konca paraju od srcetu dragi. Jedni od crnje, a drugi od crven. Jedni od budimorničevi tagi, drugi od kopneži svetoli strven. Pa su oni vezi jednolična niza, pesna od kopnež i pesna od maka, koja što vezom na lenena riza rakav za bela nevestinska raka. Sudbinsko nešto se plelo za veka, od dve te niški dva sozvučni zbora. Jedna ta budi temnica što štreka, a druga ta budi vkrvavena zora. Vesilke, kreni navedena lika. Pogledaj v nebovo pretpladne zlatno. Se šari tamo i čudesno blika tvojeta vezba na sinuto platno. Za tebe nema ni večeren zapad. Ti morno oko na trepetna srna. Dve boji tamo ti gorati kapat. Dve šarki tvoji, crvena i crna. Zar ne se plašiš od jarkosta nivna i najmil spomen deka će ti zgasat? Zašto se gubiš? Ti stroga, ti divna, dnite ti minat. Proko bi se glasat. I najmil spomen što v duša mi blesna se gasi odniv kod cveke bez boje. No ti što loviš zvuk na čudna pesna, ti si je, kaže, sudbinata svoja.